Organizasaun sosiedade sivíl la'o hamutuk husu governu atu tau prioridade ba setór importante haat, hanesan agrikultura, edukasaun, saúde, bee moos no saneamentu, iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023. Ami identifika proposta programa ruma ne'ebé importante liu atu sai prioridade iha OJE 2023. Inklui agrikultura ne'ebé orienta ba konsumu lokál, edukasaun, saúde, no bee moos no saneamentu. Hafoin Fundu Petrolíferu mamuk, ita sei la iha tan osan atu investe iha setór xave sira ne'ebé ohin ha'u mensiona. Nune'e mak ita presiza uza oportunidade ida atu investe duni ba iha ema ka ita-nia povu. Iha karta aberta refere. Iha setór produtivu sira, hanesan liuliu agrikultura. Se ita haree ba dadus, ita iha rai produtivu ne'e serka de 200 mil hectares iha territóriu laran tomak. No hatudu, dadus ne'e hatudu katak ita foin utiliza de'it 37 mil hectares hodi halo produsaun.